Nunaanni Saqqap eqqaani arfermik imaluunniit arfernik takusoqarsimaneqarmassuk maani Ilulissani aalisartut tamanna pillugu qanoq isumaqarnersut paasiniaalaarpugut. Tassa Ilulissaninngaanniit avammut Syvmila taaseq ingerlaarsinnaarluta tikippagut tamaani qaleralinniat pisaqartunnguit tamassaqalluipput. Tassa Ilulissat tappava. Illit maani arfeqarsimasinnaanera upperaajuk? Asu kiisinni takunngikkukku upperisinnaanngilara. Qanoq inuit oqaloqatigaartakkat qanoq isumaqarpat? Asu tamaasa tusartarpara takusimagaat. Naami isinni takunngikkukku upperisinnaanngilara. Kamillartartoq. Taava taassuma eqqannguani aamma alla aalisartoq qalluisoq ornilaassavara, taannamita qanoq isumaqarnersoq paasiniarlugu. Nalluinnarpara. Nalluinnarpara. Taava ungasinnerumaartumi aalisartoq maanna aamma immaqa allamik isumaqarsinnaanersoq paasinialaariartigu. Upperaajuk maani arfeqarsimasinnaanera? Tassa upperisinnaavara, suu. Sooq? Tassa tusakka malillugit arfeqarpalummat. Aammami sikuniarneq ima sukkaariarmat allaffissaarisimasinnaavara. Taava tassa maanna avannamut aallaannaqaagut aappassaaneerluta helikopterimik. Tamatumuuna ilaaqateqarpugut inunnut arlalinnik. Aamma tamakkuninnga ulluni makkunani oqallisaasunik soqutiginnillutik majuttarinnittunik. Alluttup sineriaa tassa appat missaaninngaanniit avammut. Tamanna aamma tassa tamarmi sikuinnarsuuvoq, siku nutaanerusoq aamma tarnerulluni. Tassa qalipaatit assigiinngitsut pingasuupput, qaqqoriinnerit pisoqaallutik, taava qasertut nutaanerumaarlutik, taarnerusut suli nutaanerullutik. Maannakkut tassa Saqqap tungaanut ingerlaarpugut. Saqqaq 180 missaanik inoqartoq oqaatigineqarpoq. Tamaani aamma paasiniaqqaartussaavugut ulluni kingullerni pisimasunik. Taava ullumikkut ullut marluk qaangiuttullu arferit imaluunniit arfeq takusarput, maanna takuniaqqissavarput, tassa Qullissat eqqaanut. Kisianni ullumikkut sila allatoorpoq. Seqinninngilaq ippassaanertut, tassami maanimi oqartarneratut kaneq nakkaagami, tassa qallunaatut frosttog helikopterimik angalaffiginiarlugu taamaattoq naalliunnalaartuuvoq, taamaattumik maannakkut maani Saqqami uninngavugut, tamaanga aamma uteqqissaagut. Tassa aallaqqaataani isikkivia pitsaavallaanngikkaluarpoq, kaneq tassa nittaalaasaq issinneranik taamaatitsigami. Niels Nathanielsen, KNAPK-mi ilaasortaq, aammalu aajuna ilisimatuu imaluunniit uumasuleritooq biologi Aqqalu Rosing Asved. Avannamut ingerlaarnitsinni tassa Tartunap eqqaani ammaneq takugaluarparput, taanna nuungajuup avatinnguaniippoq ikkattuinnarmiilluni arfeqarnissaa ilimananngitsoq. Avannarpariartuaarluta tamanna tassa sikuinnarsuuvoq, quppaqartaraluarpoq amitsunik. Tassa imaappoq qilalugaqarsinnaanera qularnanngitsumik ilimanarsinnaagaluartoq, kisianni ammanillit aamma makku saqqummersiulliit. Taanna maanna nuisoq, tassa kingullermik najugarput maanna annikinnerulersimasoq. Kisianni aappaa annertunerusoq kingullermik najunngisarput maanna ornilaassavarput. Tassa tikikkiartuleratsigu malunnarpoq tamaani imaq soorlu aalasoq, tassa arlaannik uumasoqartoq. Aana soorlu puisiussasoq. Niaquusimassagunarpoq una. Tassami una puisersuugunartoq. Taavalu erniinnaq pueqqinnera malittaralugu una tassaagunarpoq natsersuaq, tassa natsersuartut isikkoqarpoq. Tamaani natsersuaqartarsimagunarami immaqa. Kisianni tassa Niaqorsua timaalu natsersuarmut eqqaanarluinnarpoq. Taava taama isiginnaaraluarsinnartigu paasileratigu tassa arfiunngitsoq. Kisianni una ammasoq annertuummat ilimanarsinnaammat helikopterimiit niusinnarluta pisuinnarluta taanna ammaneq ornissavarput. Utaqqiartorluta neriukkaluarluta arlaannik immaqa pissanganalaartumik tassani naammattuugassaalluta. Siku uloriananngilaq pisuffigissallugu. Taava tassa ammaneq taanna tikikkatsigu takusavut siulliit tassaapput serfaat aammalumi serfaq inersimasoq ataaseq. Aajuna. Taanna ammaneq annertoorujussuanngikkaluarpoq, tassa itisoorsuusimanngilaq, taamaattumik allortarlutillu pikiartarput neriniartarlutik. Utaqqiisaa ilagut ammanermut qanittumiittumut kingullermik najukkatsinnik ingerlapput, taakani puisoqariataannaammat nakkutigiartorlugu. Natseq aajuna angivallaanngitsunnguaq najugilluinnaqqissaarpoq. Aallaaviginnami sungiussimasut. Imaluunniit tappeerujussuaannarnerpoq, isigisaraluarpaatsigut sumillu sooruna. Soorlu aatsaat paasileraa tamaani nikorfasugut. Qanilliimmilli isiginnaalaartigut ala inersimasoq piararlu imaluunniit serfaaq aasernisaq. Alluleraangamik ileqqulersuutaat maluginialaariarsigit. Aajuna takussavarsi pullattutut imminut pissuseqassaaq utoqqaq allorlunilu. Suli erseqqarinneruvoq una serfaaq, takuat anersaartuusaqqaariarluni allorpoq. Tassa puisit serfaallu tamaani akaaratigiillutik inuupput. Taava tingeqqikkatta taanna takoqqilaarparput kingullermik najorsimasarput maannakkut annikinnerulersimasoq. Tassani utaqqigaluaratta taamaallaat serfat takuagut, serfat taakku tingigaangamik uteqqittarput. Tassa tamatuma takutippaa qanittumi ammaneqanngitsoq annertunerusumik. Taava avannamut aallaqqikkatta tassa Qullissat avaqqutiinnarlugit. Avannamut Qullissat avannaani Nuuk tikikkiartulerparput. Tamaanilu Iluliaq angisooq sanimigut ammanertalik kingulleq takuarput. Tassa tamatuma kingornatigut takusagut eqqamikkut ammanersaqanngillat. Kilometerpassuit taavunga immaqa 50 kilometer missaanik ungajussaqartumut ingerlaarnitsinni ammanermik ataatsimilluunniit takusaqarsinnaanngilagut. Tassa imaappoq arfeqarsimassagaluaruni tamaani taavunga ingerlasoqarsinnaagunanngilaq. Taamaallaalli arfivimmik tamaaniittoqarsimasuuni qularnanngitsumik taanna angummassinnaassagaluarpoq taavungarujussuaq. Taakkumut oqaatigineqartarmata sikup ataani siku qummut ajallugu anersaartorsinnaasartut. Ingammik Alaskami paasineqarsimavoq siku ataani qulaaniit malunnanngitsumik tamaani qattuneqartartoq, tassa anersaartorfissatik taamaalillugit piareersartarsimagaat angalaqattaarfigisinnaallugit, aamma tamaani taamaattoqariataannaavoq. Ingerlaarnitsinni takuleqaarput ammaneq tassa Nuussuup Qeqertarsuullu avannamut sineriaata akornanni takusinnaavarsi qupparujussuaq nunap tungaanut ingerlasoq. Aamma kujammut ingerlaqqittoq kingusinnerusukkut takussavarput. Tikileratsigu malugaarput tamanna tamaani aalaaluttoq sassinerissami. Sunaaffa qilalukkat annilaarsimallutik aqqakaasut angumereqqalaarpugummi ilai. Takuat immaqa uani aamma makku saqqumillatsiarput tassa Qaqortoq aana taavalu aamma killingani uani Qernertaq aana puigaluarpoq. Aamma makku tassa pasitsiallutik erniinnaq aqqakaagamik. Aamma helikopteriminngaanniit assut assiliuminaallutik suatungaatigut puissinersut nalunartarnermik. Qupparsuaq taanna takoriarput aqqusaarsinnartigu avannamut ingerlaarnitsinni tamaani ammanerit annertuut uiguleriiaat ipput. Tassa tamanna timmissanik aammalumi qilalukkanik qernertanik qaqortanillu assorsuaq uumaffigineqartoq maannakkut malugisinnaavarput. Miterpassuit aamma tamaani ittut arlaleriarlutik takuagut. Tassa avunga Nuussuup eqqaatigut avataatungaatigut ammanersarujussuaqarpoq. Kisianni tamatuma avataatungaani aamma sikuinnarsooqqilerluni tassalu isigisinnaasat tamakkerlugu samunga Qeqertarujussuaq Hareøen qanorpiaq kalaallisut ateqarnerpoq, immaqa Qeqertarsuatsiaamik ateqarnerpoq. Tassa taassuma kujataatungaa avannaatungaa tamarmi sikuinnarsuuvoq. Mannali soorlu nammineq takusinnaagissi ammanersarisaaqqaaq. Taava maannakkut illuanut saalluta kujammut Qeqertarsuup tungaanut aallarpugut. Tassa takusinnaalerparput taakku qupparsuit taqqavunga atasut sinerissap eqqaata tungaanut. Aamma makku miterparpassuit immaqa takusinnaassavasi tuusintillit assigiissut qeqqata missaani. Tassa annilaartitsineersaakkannerniaraluarluta tikinneersaajusaraluaratsigit kisianni aamma takuttaqarniarluta quppat taanna qavungarsuaq atasoq neqilaarparput neriulluta aajukumi tassa. Qilalukkat ingerlaartut taamaalilluta takutsiarpagut. Qeqertarsuup tungaanut taanna qupparsuaq atavoq. Taava maanna kujammut aallaqqippugut, tassa erniinnarlu tamanna sikuinnarsuanngorpoq. Atasuinnaq ataatsimilluunniit ammanersaqanngitsoq. Tassa Saqqaminngaanniit immaqa 70 kilometerit missaannik ungasiussaqarpoq tamanna quppaqarfiusoq. Tupinnarpoq taama sivisuisumik qaamasinnaalereersimammat. Tassami marloqata missaani imatut isikkoqarpoq. Tassa seqernup tungaanut isigaluni. Kisianni kujammut qiviaraanni qaamanerusutut isikkoqarluni tassa sikuinnarsuaq qaqqaallorissoq taqqavunga Qullissat tungaanut taama isikkoqarami. Takuuk taama angalareeratta sunamita paasivarput. Immaqa ataaseq paasivarput taanna arfeq naliuminaatsorujussuuvoq. Tassa soorlu taanna takusarput qulaatungaaninngaanniit qularnanngitsumik tassaagunermat natsersuaq. Kisianni aamma oqartoqarsinnaavoq immaqa allanik ammasoqarsimassaaq eqqaani uanga takusimanngisatsinnik. Tassami kisianni qulaaninngaanniit timmisartumik angalannitsinni suut tamaasa misissoraluarpagut, tassa taakku ammaninnguit marluk kisiisa takusinnaasagut ornikkatsigit. Tassa soorlu takusinnaasasi puisit timmissallu tamaani kisimik takussaapput ullumikkut. Taava kisianni avannamut ingerlanitsinni 70 kilometer missaani avannamut ingerlareerluta imarnersarsuaq tikikkatsigu tamaani qilalugarpassuit takuagut, takuat qilalukkat qernertaq qaqortallu. Tamaani soorunami ajornartorsiortoqanngilaq aamma arferit tamaani ikkunik sivisuumik tamaani uumasinnaassapput, ilami avunga avannamut imarnersut suli annertusiartuaartut takusinnaagatsigu, naak tamaanngaanniit suli kimmut aamma sikuinnarsuugaluartoq. Kisianni uku maani Veikkatsip aallartinnerani takuneqarsimasut taavunga ingerlariarsinnaanngillat, kilometerpassuarnimi puiffissaqanngillat imarnersaqannginnami, taamaallaat qanittuani imarnersannguit arlallit iluliarsuit eqqaaniittut takusaraluarpagut. Qularnanngitsumik sivisunerusumik ilungersornerulluni ujarleraanni aatsaat maannakkut takusoqarsinnaassaaq arfermik imaluunniit oqartariaqarpugut arferit immaqa ipiinnarsimapput nalunaqaaq. Taavani angalaarnitsinni ingerlaqatigaarput KNAPK-mi siulersuisuunerni ilaasortaasoq Niels Nathanielsen. Niels Nathanielsen, timmisartumi ingerlaaqatigisarput nipiliornersuaq pissutigalugu oqaloqatigisinnaagatta tappikani, taavalu aamma sikumik nipaarsaarlutalu pigatta. Maannakkut angalaarnera kingornatigut periarfissaqatuaratta telefonikkut oqaloqatigissavara. Niisi, taamatut ingerlaarnitsinni qanoq illit eqqarsarpit? Ilimagimisaarsimaviuk taassuminnga arfermik takunissarput? Suu, tassannga arfermik takunissarput assorsuaq ilimagisimavara. Aammami tassa taakani avannaatuvitsinni Saqqaminngaanniit nalunaarutaasoq tangutassiortuanik Vittus Jensenimik taanna upperilluinnarakku. Soorlu taama upperinninninnut suna patsisigaajuk? Takusinnaagatsigumi sikuinnavissuusoq taamaallaat Ilulissat ataasiakkaannguit eqqaanni imarnersaqartartoq. Suu, tassa angalaarnitsinni tamakkua takunnereersimanerup kingorna. Tamakkua imarnersat tamarmik amitsersimapput. Kisiannili tassa pasinaarisimagaluarpugut isumaga eqqutaralugu sukumilluinnartumik pasinaarisimavugut. Kisiannili aamma saqqummi millatsiarnitsinni. Millatsiarnitsinni tassani pisiniarfiup eqqaanukarninni aammalu inuit naapittakkakka tassani apersupallattaqattaarsimagukka. Taavalu apersupallattaqattaarnerani paasimavara piniartut iluameersumik oqaluttut aammalu tatiginarluinnartumik oqaluttut. Tassa imarnersaqartarneranni arfermik takunnissimallutik. Taamaattumillu piniartut taamatut oqaluttuarnerat uanga upperilluinnarpara. Aap. Niisi, aamma ingerlaarnitsinni malunnarpoq, aamma kujammukaarnitsinni tassa Qullissat qaangereerlutigik, aqqut allat atorlugu ingerlagatta tassa ikerinnakkut ingerlalluta aamma tamaani iluliarsuit killinginni imarnersaqatsiartartut takuarput. Tassa imaassinnaavoq aamma allamut nuussimasinnaasut. Suu, tassa taamaalluarsinnaavoq aamma allamut nuussimasinnaanissaa ilimanartorujussuuvoq, aamma ualilereerami qinerfilulaarnerlunilu. Qinerniarnerput aamma timmisartut igalaakasiit aamma pisuulaarami tassani ilusaqattaartut allartortaqattaarlugillu pigatsigu assut qinerfilukkami. Ingerlaarnitsinni illit tassaqqami niullatsiarputit taavalu aamma uninnganitsinni orsersornitsinni oqaloqatiginnikkiartorlutit, isumaqarpit ingerlaarninni tassunga tikeraarninni iluaqutaasimasinnaassoq nassuiaassinerit? Tassami, tassa orsersoriartorluta unikkatta imaanngilaq imaat nassuiaassiartortunga. Kisianni nalaatsornerinnarmi orsersoriartornitsinni uninnitsinni arpapallalaarsimavunga pisiniarfiup tungaanut, naak pisiniarfimmi isinngikkaluarlunga. Tassami sunngitsunnguamik iseraluarpugut piniartut marluk aperiniaannarlugit aamma. Taava tassani piniartut oqaasii uanga upperilluinnavippakka aammalu oqarfigaakka taamatut sukumiilluinnartumik namminneq takunnereersimanertik toqqammavigalugu qaqugumulluunniit qimerloortuartariaqaraat. Taamatut arfersiornertik. Aammalu taanna paasinnillutik tamakku oqaluutama tigunnguatsiarpaat. Paasivaat arferit sorliit pisarineqarsinnaasut nunatsinni, ila sorliit pisarineqarsinnaanngitsut? Suu, tassa aamma taakku nassuiaatigilaarpakka, sivikitsunnguamik inummut ataasiinnarmut aammami piffissaqannginnatta. Tuavioqigatta. Inummut ataasiinnarmut nassuiaatigilaarpakka imaallugit, soorlu tikaagul qipoqqaappat akuerineqarsinnaanngitsutut nalilerpara uanga. Tassani peqqutigalugu namminersornerullutik oqartussani aamma aviisimi imaat tassani nalunaarummat allassimasoqarmat ila qipoqqaat piniarneqassanngilluinnartut. Kisianni aamma tikaagulliusaajuppat imatut nalunaarfigaakka soorlu imaattoq. Tikaagulliusaajuppat namminersornerullutik oqartussat nalunaarutaat najoqqutaralugu. Taava taanna eqqutarissagutsigu koortuumik pisarineqarsinnaanngitsoq. Kisiannili aatsaat qamutigilimmik pisarineqarsinnaasoq. Kisianni taamaakkaluartoq neriuutigineqarlugu sikkussaaginnarluni nammineerluni toqunissaa soorlu aamma ajorarakku immaqa qinnuteqarnikkut immikkut ittumik uunga naalakkersuisutsinni Hans Iversenimut. Tamakkua sukumiisumik nassuiarneqarsinnaasut. Aammalu ilanngutilaaginnarsinnaavara una aammalu ippassaani ippassaq Radioavisip tungaanut eqqutaralugu Saqqarmiunik sukumiisumik oqaluttunneqarsinnaagaluaruni arfik sunaanersoq, sunarpiaanersoq, taava akornuteqanngitsumik piniarsinnaanera tassani paasivara akornutissaqanngitsoq. Taamaattumik taamatut qanorlertuaannarnissaat aamma piniartuinnangajassummat taakani. Amerlanngikkullu aamma torsukkattammi aalisartarlutik. Arlaatigut toquinnarsimassagunut immaqa upernassilaatiulluunniit nillikallarsinnaasoq naatsorsuutigaara ukua imarnersut Ilulissat eqqaaniittut nuuffigereertaarsimanngorpagit. Tassa taanna pissanganartuuvoq, tassalu maannakkut Saqqarmiut piniartut eqqumaffigilluinnarpaat tassa arlaatigut takusoqassagaluarpat paasissallugu sorpiaanersoq. Suu, tassa taanna imaattorpoq naatsorsuutigaara aamma arferit assiginik tunigakkit soorlu tamakku najoqqutassiat, plakatersuit angisoorujussuit arferit puisarnerinut allaat tamarmik tassani plakatimik ersikkami. Isumaqarpunga aamma taanna takoqqissagaluarunikku taanna plakat iluaqutaangaatsiassaaq. Niisi, qujanarujussuaq oqaloqatigiillatsiarsinnaagakkit taamaalilluta. Taava maannakkut aallakaatittamut uteqqeriarta. Maannakkut taamatut inuit apersulaartarlugit malugisinnaavarput ilaatigut qularineqartoq tamaani arfeqarsimanissaa, tassami ilisimanniittut oqaluttuarput, tassa makkua timmisartortartut ilaannikkut qulaaninngaanniit takusat angisuusoqaqqajaarnartartut tikillugit millisartut. Taamaattumik immaqa soorlu puisi angisooq arferutinneqarsinnaasut allaat. Kisianni inuit ilaasa upperilluinnaqqissaarpaat taamatut tamaani arfeqarsinnaanera una pissutigalugu tassagooq piniartut ukiorpassuarni tamaani malussarniartarsimasut isiginnaartarsimasullu kukkunavianngimmata nalunnginnamikku uumasut qanoq isikkoqartartut arferlu taama angitigisoq aamma takugaanni paatsoorneqarsinnaanani naak qilalukkat allallu sungiusimagamik aamma oqarsinnaassasut qilalukkaninngaanniit taama anginerutigisoq una. Tassa tamaani pissutigalugu inuit amerlanerit upperaat taamaattoqarsimasinnaanera ilaatigullu aamma oqartoqarluni immaqa ornissimasagut imarnersat tikinneqarsimanngitsut immaqa allani issinnaasut taakku arferit imaluunniit arfeq takuneqarsimasut. Taamaattumik tassa Diskobugti tamakkerlugu ujarlerfigisinnaannginnatsigu aammami helikopteri imaannaanngimmat akisoqimmat taamaattumik tassa tikissinnaasagut akunnerup ataatsip ingerlanerani tikinniarsarisimavagut. Taava aamma qulartut ilaatigut oqaatigaat arferit puiffigisimasaat taamatut imarnersat aamma orsualikassagaluartut tassa anersaartarneranit, sikup killinga orsualikassagaluartorooq taama ittunik takusaqannginnatta qularutigineqamisaarpoq tamaani arfeqarsimanissaa. Tassa taamaalilluta oqarsinnaavugut taakku ammanerit piukkunnarnerit pasitsaassimasagut aammalu innersuunneqarsimagattami taakkununnga ingerlaqqulluta taamaattumik taakkunani misissuigaluarnerput soqanngimmat oqartariaqassaagut taakkunani immaqa arfeqarsimanngitsoq. Tassa kisianni inuit maani Ilulissani aammalumi Saqqakkunni upperaat takunnissimasut upperigamikkit. Ussulu maannakkuminngaanniit ilungersorlutik uppernarsiniassallugu neriorsuipput ilumut tamaani arfeqarsimasoq. Uagulli tassa kisianni angalaqattaraluaratta imannarsuaq ujarleraluaratta annertunerusumik pissarsinngilagut. Taavali kisianni aamma inuit immaqa ila oqarsinnaapput soorlu maannakkut taamatut arfernik ujarlernitsinni immaqa inuit arfernik naakkiginnittut taamaalilluta ikiorniarsarigut, kisianni taamaattoqanngilaq, tassa soqutiginninneq uagut aamma pigaarput allatulli taamaattumik peqquneqarnerput najoqqutaralugu tamaanga misissuiartorsimavugut neriuppugullumi aamma taamatut maani KNAPK ilagalutigu ingerlaarnitsinni qanoq pissusilersornissamut tunngassuteqartut aamma eqqartorneqarmata iluaqutaasimassasoq taamatut ilungersuuteqarsimanerput. Imaluunniit allaat oqartoqarsinnaavoq arfernup takunnginnerput immaqa ajunngitsutut isumaqartinneqarsinnaasut tassami tamaani naalluuttoqarsimanngimmat. Tamanna kisianni kingusinnerusukkut uppernarsinnaajumaarparput aatsaat. Taava maanna Kangaatsiap pigisaanut ingerlalaassaagut samunga. Tassa maanna imarnersarasaaq takusinnaasarput tassaavoq Ikerasaarsuup avannaani qeqertat akornanni ammarngit. Tamanna tamaani ammaneqartiterpoq. Tassalu erniinnannguaq nuissavarput taanna ateqaataa Ikerasaarsuk aajuna. Tappava timaani pavanerujussuaq taanna ammaneq qipoqqarmik pisaqarfiusimasoq. Ingerlaqqilaariarutta. Nuilerpoq maannakkut sinaava Ikerasaarsuup kuitaatungaani annertunerusoq, tassa aamma qeqertat marluk akornanni sinaajusoq. Taavali kisianni Ikerasaarsuk takoqqilaariarutsigu aana tarrilerpoq. Taassuma tassa kangiani ippoq nunaqarfik Ikerasaarsuk. Immaqa qanilliummertuugutsigu erseqqinnerussagaluarpoq maannakkut assilissap qeqqaniilerpoq. Tassa arferup Ikerasaarsumiit aqqutissaa annertungaatsiareerpoq manna killillugu, ila aappanna, aappanna takorlooriarsiuk qanoq aqqutiginniagassaa annertugisoq aali qutsingaatsiartumik assilisaasoq. Ila ajornassaqaaq aali ammanerluunniit tikeqqaarnagu maannakkut uteqqittariaqarluta aallartiffitsinnut maannakkummi aallakaatitaq naggatarnialissagatsigu.